ʻIo. ʻA e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai. Moʻoni ia. Ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa, ʻo tau tupu ai ke ofi ki he anga he ʻOtua. pē ia hotau laumālie, pea faifai ʻolomia ngaahi ʻofaʻuli pē. ʻOfa pē ke tau ongoʻi ʻi he taimi fulu pē hono mana fefeohi tupu mei he laumālie. Taaʻia ʻa e ʻOtua, ʻilo ʻene lea mai, ʻa e ʻuhinga, pea mo e mola. ʻOtua ʻo e ʻofa. ʻEiki ʻo e meli. Ko e ʻOtua ʻo Sione. Ko e Tamai taʻengata. Ko e Fakamoʻui ʻo māmani kātoa. Mau tō lakalaka, ke talafaʻalu he pongipongi. ʻOatu e fakamālō mo e fakafetaʻi lahi, mo e houngaʻia ʻemau moʻui. He tauhi kuo ke fai maʻamautolu ʻi he ngaahi vaʻe hala faingataʻa naʻa mau fou. Ka mau tūʻuta ʻi he pongipongi foʻou ko eni, ko eni ʻa e ua ʻa ʻo e nima ʻo e māhina fononga taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi lahi he ʻofa hulu ʻa e ʻAfiona. Kuo mau taʻimālie ai. Ko eni e māhina ʻo e fāmili. Ka mau ongoʻi ʻe ʻikai ke mau malanga ʻi homau ngaahi fakaʻatamai. Mo homau ngaahi mālohi fakaesino. Ke mau mafuesia ʻa e ngaahi taʻau ʻo ʻemau fononga ʻoku fai ʻi taimi fītahi. mau fakahekeheka siʻemau fānau. ʻO tuku atu ki he malumalu ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tamai Māfimafi, ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko eni ʻa e tofiʻa kuo ke foaki mai ngaahi mātuʻa tangata. ʻOku mau toe ʻomai ʻi he pongipongi ni, ʻilumaki atu ki he ʻAfiona. Laumālie Māfimafi. Ko e huluhulu ia ʻa e māhina ko eni, ke mau ʻiloʻi ko koe ko e maama ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau fakaʻamu he pongipongi ni siʻemau fānau, ke nau fononga ʻi he maama. Ko e maama ʻa e ʻAfiona. Mau ongoʻi e taʻau ʻa e ngaahi fakatanga ʻa e fili ʻoku tuʻu ʻo ʻātakai siʻemau fānau ʻi he fonua ni. Ka mau tautapa atu ʻEiki, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai, hāʻele mai ʻEiki ʻo fakanofonofo siʻemau fānau ʻi ha ʻalunga ʻoku ʻikai ke nau poʻulia ai ha fili, ka nau fou maʻu pē ʻi he maama ko e ʻAfiona. Tāpuaki mai, fakafoʻituitui siʻi kiʻi fānau mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimuʻa. Pehē ki he ngaahi tauhi fānau kātoa, mau hūfia atu ha ivi mavahe, ha laumālie lelei, ke poupou lelei ki he fānau ko e tofiʻa ʻa e ʻAfiona kuo ke tuku mai ke mau tauhi. Laumālie, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole. ʻAloʻofa ʻa e ʻAfiona ki he tangata malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka tō hamau koloa, ko e hū taha mei he ʻAfiona. Fakatoko ai ia ʻi homau loto, hoko ia ko e maama mo e tūhulu ki he fononga ʻemau. Mālō hoʻo kau he siasi ni. Laumālie lelei pea houʻeiki. Ki he kiʻi haʻa matāpule, kiʻi faifekau tauhi ē, maʻa e setuata mo hono tokoni ē, mau kei hapai atu ai pē ki he ʻAfiona. Fai mei langi na hanau siʻi tāpuaki fakamonūʻia ʻemau. ʻEiki, ko ʻemau lotu ko homau siasi ē, siʻi kau tokafai. ʻOku mau hūfia siʻi toenga ko eni ʻoku mau fononga ʻi he ngaahi ʻaho. ʻEiki Laumālie, ala mai, ho nima ala mai, ʻo ke taki siʻemau fononga, ke mau fou ai pē ʻi he hala, ka ke fafanga ai pē kimautolu ʻi he ngaahi ngoue ʻoku lau moʻoni, ʻomaisa nau tāpuaki. ʻEiki, ko e fānau ē, siʻi potungāue talavou, ʻa e tuʻunga malanga, siʻi kau akonaki, siʻi kau ngāue fakaʻevangelio kotoa pē, siʻi kau failotu he vao Sāpate. Fakalahi ivi mai ʻEiki. Fai siʻono tataki mo e poupou ki hoʻo fānau ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻilonga ha meʻa ʻe fai ki ai e tō e malanga ʻo e pongipongi. Fakatauange ʻEiki ke lō matolu mai ai e kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Pea mau hūfia atu ha tāpuaki mo ha kelesi fakafoʻituitui ki siʻemau moʻui. Mau tali ʻaki ʻa e koloa ko ia, mau tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Veesi 25 ki hono 31 ʻo e veesi. Fakamolemole, ʻe tau ngāueʻaki pē ʻa e anga maheni. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Ko ʻeku fakamālō ʻi he fakataha lahi ʻoku mei he ʻAfiona. Te u fai ʻeku tuku moʻui ʻi he ʻao ʻo e kakai ʻoku lotu kiate ia. ʻE manatu mo tafoki ki he ʻEiki ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻe hū ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻa e matatali fulipē ʻo e tukui puleʻanga. ʻE kai mo lotu ʻa e faʻahinga sino ʻo māmani, ko kinautolu kuo mei ʻalu hifo ki he efu, te nau aʻu, te nau tūʻulutui ki ai. Mo ia ʻoku ʻikai lava ke taʻofi hono laumālie ke moʻui. Te nau aʻu ʻo fakahā e nima ʻo e moʻui, te nau tala ki ha kakai Taki lēsoni he ngāueʻanga ʻa e toʻatā ni, ʻa e Tohi Ngāue vahe 8, veesi 20 ki he 40. Ngāue vahe 8, veesi 20 ki he 40. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea meʻa kia Filipe ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo pehē, Tuʻu, ʻo ʻalu ki he fufutolu ki he hala ʻoku ʻalu hifo mei Selusalema ki Kesa, ko e hala ia ʻoku ʻalu ʻi he nano. Pea ne tuʻu ʻo ʻalu. Pea tā naʻe ʻi ai ha matāpule ʻItiopea, ko e ʻiunoke, ko e minisitā ʻItiopea, pea ʻaʻana ʻa e tauhi ʻo ʻene koloa kotoa. Kuo ʻalu hake ia ki Selusalema ke fai ʻene lotu. Pea feʻunga mo ia ʻoku ne foki. Pea ʻoku ne nofo ʻi heʻene saliote ʻo lau ʻa e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea folofola ʻa e Laumālie kia Filipe, ʻUnuʻunu atu ʻo hō mo e saliote ko ia. Pea ʻi he lele atu ʻa Filipe, naʻa ne fanongo tā ʻoku ne lau ʻa e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea ne pehē, Mālō, ka ʻoku ke ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻa e meʻa ʻoku ke lau? Pea meʻa mai ia, ʻOku ou ʻilo fēfē, taʻe ha taha ke ne fakahinohino au? Pea ne kole kia Filipe ke ne heka mai ke na nonofo. Pea ko e potu tohi naʻa ne lau ko eni, naʻe taki ia ʻo hangē ko ha sipi ke tāmateʻi. Pea hangē ko e longo ʻa ha lami ʻi hono ngaohi ʻe he tangata ʻoku ne kosi, naʻe pehē tofu pē ʻene taʻematangaki hono fofonga. ʻI heʻene moʻulaloa naʻe fakamālohia hono fakamaau, pea ʻe fakamatala ʻe hai hono toʻutangata, he naʻe ʻave fakamālohi ʻene moʻui mei māmani. Pea lea ange ʻa e ʻiunoke kia Filipe ʻo ne pehē, Fakamolemole ka ke tala mai, pe ko e lea eni ʻa e palōfita kia hai, kiate ia pē pe ki ha taha kehe? Pea hanga ʻa Filipe ʻo lea, ʻo kamata mei he potu tohi ko ia ʻene malangaʻaki ʻa Sīsū kiate ia. Pea ʻi heʻeta fononga ʻi he hala, naʻa na aʻu ki ha vai. Pea pehē ʻe he ʻiunoke, ʻE, ko e vai eni, ʻoku ai ha meʻa ʻoku taʻofi ki hoku papitaiso? Pea tali ʻe Filipe, Kapau ʻoku ke tui ʻaki ʻa e kotoa ho loto, te ke lava. Pea ne tali ʻo pehē, ʻOku ou tui ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ne fekau ke tuʻu ʻa e saliote, pea na ō hifo kinaua ki he vai, ʻa Filipe mo e ʻiunoke fakatouʻosi, pea ne papitaiso ia. Pea ʻi heʻena ō hake mei he vai, naʻe punakaki ʻa Filipe ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki. Pea naʻe ʻikai ke toe sio kiate ia ʻe he ʻiunoke, he naʻa ne fai atu ʻene fononga kuo fiefia hono loto. Ka naʻe ʻilo ʻa Filipe ki ʻAsota, pea naʻa ne malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻi he ngaahi kolo ko ia kotoa, ʻo tukutuku holo ʻo aʻu ki Sesalea. Ēmeni. Fakamālō atu ʻi he fakalāngilangi ʻOtua ʻoku fai, ʻoku ʻikai fai fakamuʻomuʻa nima, ka ʻoku fai ʻaki e ʻosi taha. ʻOatu e fakamālō mei he Lautohi Faka-Sāpate ʻo mou totongia e fatongia ʻaho ni. Ka mau ongoʻi ʻoku mau lāngilangiʻia pea kapau ʻoku mau fiefia ʻi lalo langi ni, ua noa ai ʻa hēvani. ʻI heʻenau fiefia mai he hiva mālie mo e hiva fakakoloa ʻoku fakahoko ʻe he ʻOfa ke hiki mai tāpuaki mo e kelesi maʻa kimoutolu ke hokohoko atu ʻa e fatongia ni. Mālō. Ko hono ua e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki Sione vahe 4, te mau kamata lau ia mei hono 7 e veesi ki hono 21. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 7 ki hono 21, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Siʻi ʻofaʻanga, ke tau feʻofaʻaki muʻa, he ko e ʻofa ko e tupu mei he ʻOtua ia. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa, kuo fanauʻi ia mei he ʻOtua pea ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa, kuo ʻikai te ne momoʻi ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko eni ia ʻa e meʻa kuo fakahā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻe fekau atu ki māmani ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ke tau moʻui ʻiate ia. Ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ko e pehē naʻa tau feia ha ʻofa ki he ʻOtua ʻe kitautolu, ka ko ʻene ʻofaʻi kitautolu ʻe heʻene ʻAfio, mo ʻene fekau atu hono ʻAlo mo fakatupu hoifuaʻanga, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Siʻi ʻofaʻanga, kapau leva naʻe pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea ko kitautolu foki ʻoku totonu ke tau feʻofaʻaki. Ko e meʻa ki he ʻOtua, ko e teʻeki ke mātā ʻe ha taha ʻi ha taimi. Kapau te tau feʻofaʻaki, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea ko e ʻofa kiate ia, ʻoku kakato ʻiate kitautolu. Ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ai, ʻoku tau nofo maʻu ʻi heʻene ʻAfio, mo ʻene ʻAfio ʻiate kitautolu. Koeʻuhi, kuo ne foaki kiate kitautolu mei hono Laumālie. Pea kuo mau siofia, pea kuo fakahā, kuo fekau mai ʻe he ʻOtua, ʻe Tamai, hono ʻAlo mo Fakamoʻui ʻo māmani. ʻIlonga ia, kuo ne fakamoʻoni ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia, mo ia ʻi he ʻOtua. Pea ko kitautolu, kuo tau ʻilo moʻoni, pea kuo tau tui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ko e ʻofa. He ko ia ʻoku nofo maʻu ʻi he ʻofa, ʻoku ne nofo maʻu ʻi he ʻOtua, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa ko eni ko e fakahaohaoa ʻo e kau ʻaʻofa mo kitautolu, ʻetau loto lahi ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau, he hangē ko ʻene ʻafio ʻaʻana, ʻoku pehē mo kitautolu ʻi he maama ko eni. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Kae kehe, ko e ʻofa haohaoa ʻoku ne kapusi ʻa e manavahē, he ʻoku ʻi ai ha tautea ʻi he manavahē. Ka ko ia ʻoku manavahē, kuo teʻeki ke fakahaohaoa ia ʻi he ʻofa. ʻOku tau ʻofa ʻe kitautolu, koeʻuhi naʻe tomuʻa ʻofa ʻe heʻene ʻAfio kiate kitautolu. Kapau ʻe pehē ʻe ha taha, ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua, ʻosi ʻoku ne fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. He ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa ki hono tokoua, ʻa ia kuo ne mātaʻi, talaʻehai ʻoku ne lava ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ia kuo teʻeki ke ne mātaʻi. Pea ko eni ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku tau maʻu mei heʻene ʻAfio, ko e ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ke ne ʻofa foki ki hono tokoua. ʻĒmeni. Lēsoni fakaʻosi ʻi he malanga kuata ni. Kosipeli hono tohi ʻe Sione, vahe 15, veesi 1 ki he 8. Sione vahe 15, veesi 1 ki he 8. Ko au ko e vaine moʻoni ia, pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. ʻIlonga ha vaʻa ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne motuhi ia. Pea ʻilonga ha vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia, ke ʻāsili ʻene fua. Kuo mou tafe sinoʻi vai ʻeni kimoutolu, ko e meʻa ʻi he lea kuo fai kiate kimoutolu. ʻE ʻai ke mou nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Hangē ʻoku ʻikai ke faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē, ʻo kapau ʻe ʻikai nofo maʻu ia ʻi he vaine. Pehē foki, ʻe ʻikai te mou lava ʻe kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou nofo maʻu ʻiate au. Ko au pē ko e vaine, ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa. Ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia. He ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Ka ai ha taha ne ʻikai nofo maʻu ʻiate au, ne liʻaki atu hangē ko e tānaki ngahi. Ne liʻaki atu hangē ko e vaʻa na, pea ne mae. Pea ʻoku nau tānaki ʻa e ngaahi meʻa pehē, ʻo laku ki he afi, pea ʻoku vela. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā te mou loto ki ai, mou kole, pea ne fai kiate kimoutolu. Ko e meʻa ko ia kuo fakalāngilangiʻi ai ʻa ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku ki hoʻomou fua lahi, mo hoʻomou mātuʻaki hoko ko e kau ako ʻaʻaku. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hoku hingoa ko Salavia Tuʻi. Mālō e lelei fānau. Mālō e lelei Salavia Tuʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻomai kitautolu ki he houa ko eni, ko e ʻuluaki Sāpate ʻo e nima māhina ʻo e taʻu. Pea ko e ʻaho ni foki ʻoku tapu, ko e Sāpate eni maʻa e fānau. Pea ʻoku tau fiefia kotoa ʻi heʻetau lavenga monū ʻi he faingamālie ʻo e moʻui. Kae tuku muʻa moʻoku e faingamālie Te u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā moʻoku ke tomiʻa e fatongia ko eni, ke fai atu e talanoa maʻa e fānau. Ko e ʻOtua, ko e ʻofa ia. Ko kimoutolu fānau, ko e ʻofaʻanga kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ka tau fakamālō atu. Kae tuku ke u fai e kiʻi talanoa ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi taʻahine naʻe fononga atu ʻi ha fuʻu loto toafa. Fononga atu e kiʻi taʻahine ko eni ʻi he fuʻu loto toafa ko eni pea faifai, pea ne aʻu ki he kiʻi foʻi māʻolunga, pea ne fakatokangaʻi e kiʻi talaʻikakau fakaʻofoʻofa ʻoku tupu he fuʻu toafa ko eni. Punou e kiʻi taʻahine ko eni ʻo toʻo e kiʻi talaʻikakau, ʻo faʻo he katu hono kofu. Hoko atu ʻene fononga. Fai atu ʻene fononga, fai ʻo ne aʻu ki ha fuʻu matapā, hangē nai ha fuʻu matapā ki ha ngoueʻanga. Ē, pea ko ʻene aʻu atu ko ē ki ai kuo ava e matapā. Pea hū leva ki loto. ʻI heʻene hū ki loto, naʻe ʻikai ke toe sio e kiʻi taʻahine ko eni ki ha meʻa kehe, ko e koula ʻataʻatā pē ʻoku ne sio. Punou leva e kiʻi taʻahine ʻo tufi e koula ki siʻi vā, faʻo ki he katu hono kofu. Faʻo, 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 fonu kotoa e katu hono kofu. Ka ʻoku kei toe lahi pē koula ʻoku ne sio. Sio hifo e kiʻi taʻahine ki he katu hono kofu ko ē naʻe faʻo ai e kiʻi matalaʻiʻakau. Toʻo e kiʻi matalaʻiʻakau, lī ki lalo, kae toe hoko atu ʻene faʻo. Faʻo e kiʻi taʻahine ko eni ʻo fonu hono kofu. Pea ne foki mai ki he matapā ke hū ki tuʻa. Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko, mapuni e matapā. Tuʻu ai pē e kiʻi taʻahine ʻo tangi, he ʻoku ne ʻiloʻi ʻe ʻikai ke toe lava ia ʻo hū ki tuʻa. Kae hangē ʻoku fanongo pē ki ha leʻo ʻoku pehē mai, manatuʻi ʻa e meʻa mahuʻinga taha. Toe tuʻu e kiʻi taʻahine ʻo toe lele takai he fuʻu lotoʻā ko eni, ʻo fakasio pe ʻoku toe ʻi ai koā ha koloa ia naʻe ʻikai ke ne toʻo ʻe ia ʻoku mahuʻinga. ʻIkai ke ne fakatokangaʻi ha meʻa. Toe foki mai ki he matapā. ʻO tuʻu ai ʻo tangi ʻo ʻikai pē ke ava e matapā. Kae toe fanongo pē ki he leʻo, manatuʻi ʻa e meʻa mahuʻinga taha. ʻI heʻene fanongo ki he leʻo ko ia, naʻa ne fakatokangaʻi hifo e kiʻi matalaʻiʻakau ko ē naʻa ne toʻo. Naʻa ne punou leva ʻo toʻo hake e kiʻi matalaʻiʻakau. ʻI heʻene toʻo hake ko ia kuo ava mai e matapā. Fānau, ʻoku pehē tofu pē ʻetau moʻui. Ko e ʻamanaki eni ke mou foki atu ki he ako ʻapongipongi. ʻOku tau lotu ki he ʻEiki ke ne fakaava mai e ngaahi matapā kehekehe ki heʻetau moʻui ʻi he feinga ako ʻi he tapa kotoa pē. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku tau aʻu ki ha monūʻia pehē, pea tau toʻo ʻe tautolu e ʻEiki ʻo tuku ia ki he tafaʻaki. Ka tau ʻalu pē tautolu ʻetau polepole ʻetau ngaahi. Ko e pole ia ʻi he talanoa. Ka mou ka foki ki he ako, manatuʻi maʻu pē ʻa Sīsū, ke ke ʻalu mo ia ki he ako ʻi he feituʻu pē, mou manatuʻi, ko Sīsū ko hono ʻofaʻanga kimoutolu. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e talamonū atu ʻi he teuaki ʻo mou foki atu ki he ako, mou manatuʻi maʻu pē ʻa Sīsū, ʻoku fakaʻofoʻofa hangē ko e kiʻi matalaʻiʻakau ko eni naʻe toʻo. Moʻoni ki ai ʻa Sīsū ko Hāmaie, ko e ʻū masani pē, mo hoku loto kotoa, mo fakaʻofoʻofa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa mo talamonū atu. Sīsū Ko ʻIo. Pe tokanga ki he lau kākā ʻa Sētane. Laka, laka, ʻova ilifia, laka, hiva, hiva fiefia. Haʻu tamaiki, haʻu tukupā. ʻOku ʻi ai ha fili ʻoku tau ke mou tā. ʻO ha lau pē, ko e siʻau. ʻE tangane mai, ʻe langi. Tāfita. ʻE tangane mai ʻe langi, ʻalofito. Laka, laka, ʻova ilifia. Laka, hiva, hiva fiefia. Mālō. Veesi fakaʻosi. Haʻu tamaiki, haʻu ʻo tukupā. Hoʻomou ʻofa ki heʻetau haʻu ʻo fakahā. Pae, pae, te te mate muʻa. ʻE ʻikai te u kano ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Laka, laka, ʻova ilifia. Laka, hiva, hiva fiefia. Tapu ki he ʻafio ʻa e Toutai ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, matāpui ke fai ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu ki he Havelu Lahi, Sakeasi mo haʻa matāpui. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā ho fāmili. Tapu atu ki he setuata lahi, pehē ki he setuata tokoni, kae ʻumaʻā ho fāmili. Tapu atu kia Penisoni mo e faʻahi fale ʻa Tangata. Tapu atu kia Pasini mo e faʻahi fale ʻa Fafine. Talavou mo e finemui, pea ʻoku ou kole ke u fakatapu mavahe atu maʻa e fānau lautohi. Tau kau fakataha he ʻaho fakakoloa ko eni. Tapu atu ki he Solo. mafola mo ʻululangi ʻo tau fakataha he fangai ʻo e ʻEiki ke fanongo ki heʻene folofola. Pea ʻoatu ʻa e fakatapu makehe heni ki he fāmili naʻe tō ai ʻa e koʻuli ʻo ʻave ai ʻa e faʻē fita ko eni. Ka ko e vāsi koula ʻo fakafeangai māʻoniʻoni. Pea talangata heni ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū e koloa lahi kuo aʻusia, lavenoa ai mo e kiʻi fāmili masiva he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki heʻene kei maʻu tāpuaki. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau mo e setuata kae ʻumaʻā e siasi, hono fakaʻinasi ʻaki au e koloa mahuʻinga ni. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki te u lave ha koloa pehē ni, te u malanga ha ʻaho pehē ni. Ka ko ʻeku aʻusia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahalo ko au, kalasi ono tuʻo lahi he Lautohi Faka-Sāpate ʻi Fakafeangai Māʻoniʻoni. Kei tuʻu ko ē falelotu motuʻa naʻe kiʻi loki ʻi muʻa heni. Naʻa ku kau he kalasi ono tuʻo lahi ē, ko ʻemau failautohi ko Maʻasi-tongotongo, naʻe sai pē failautohi ʻa Maʻasi. Ko au pē naʻa ku haʻu ʻo kalasi ono tuʻo lahi nau. Teke au e pasini. Tamai e pasini. Siaosi, haʻu he lautohi. Ko e toki nofo pē ʻo mali, ko e nofo he lautohi. Pea naʻe iku pē ʻo pehē, lautohi Sāpate ko eni, tuʻu vala Sāpate hoko. Veesi malanga ʻoku ou manako ʻoku loto ke fai mei ai ha poupou maʻatautolu he ʻaho ni, hā pē lēsoni naʻe lau. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Sione pea ko e vahe 15 pea ko e ʻuluaki mo e ua ʻi veesi ʻoku pehē mai: Ko au ko e vaine moʻoni. Pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. Pea ʻilonga ha vaʻa ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne motuhi ia. Pea ʻilonga ha vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia ke ʻāsili ʻene fua. Kaveinga ʻo e māhina, ʻilo ʻOtua ʻo e maama. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, tuku pē muʻa ki he tuʻunga kalasi ono tuʻo lahi, ke fokotuʻu atu e kiʻi kaveinga ko eni ke fakamaʻunga ki ai ha poupou nounou maʻatautolu he efiafi ni pea ʻoku pehē mai: Nofo maʻu ʻia Sīsū, ka ke moʻui ʻaonga. Kiʻi meʻa lalahi pē ʻe ua ʻoku ou loto ke fakamamafa ki ai e poupou he ʻaho ni. ʻUluaki, ko e ngāue ʻa e tauhi ngoue, ko e motuhi pea mo e ʻauhani. ʻI he talanoa ko ena ʻa Sīsū kiate kitautolu he efiafi ko eni, ʻoku ne fakamahino mai ko kitautolu ko e vaine, pea ko e vaʻa ʻi he ngaahi vaine. Pea ko e natula totonu ko ē ha vaʻa ʻo e vaine, fiemaʻu ke fua ngafuhi mo ʻaonga ki he tauhi ngoue. Pea kapau leva ʻe ʻikai ke tau fua ngafuhi kitautolu, pea ʻoku ʻuhinga mālie pē ia ʻa e vaʻa ia ko ia ʻoku ʻikai fua ke tuʻusi. Pea mo e vaʻa ʻoku fua, ʻoku fiemaʻu pē ke ʻauhani, ke toe fua lelei ai. Pea neongo ʻene kehekehe ʻa e ongo meʻa ko eni, ko e taha ko e tuʻusi, pea ko e taha ko e ʻauhani. Ko hono motuhi ko ē ha vaʻa ʻoku lau ʻataʻatā pē ʻoku ʻikai fua, ʻoku hoko ia ko ha fakakoloa ki he ngaahi vaʻa ko ē ʻoku fua, ke toe ʻāsili ai ʻenau fua. Toe pehē pē ʻe Sīsū, ko e ʻOtua, ko e tauhi ngoue lelei ia. He ʻoku ne fai mai ʻa e meʻa ke moʻui lelei ai, pea mo fua lahi ai ʻa e ngoue. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga vaʻa ʻe ua. ʻOku ʻi ai e vaʻa ʻe taha ʻoku fua, ʻoku ʻi ai e vaʻa ʻe taha ʻoku ʻikai ke fua. Pea neongo e kehekehe ʻa e ongo vaʻa ko eni, ʻoku toʻo ʻe he ʻOtua ʻene hele tuʻusi ʻo ngāueʻaki fakatouʻosi pē ki he ongo vaʻa ko eni. ʻO tatau ai pē pe ʻoku fua, pe ʻoku ʻikai fua. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻusi fakaʻaufuli e vaʻa ko ē ʻoku ʻikai fua. Pea kuo ne hanga ʻo tuʻusi mo e fanga kiʻi vaʻa ko eni ʻoku ʻauhani. Pea kuo tānaki mai kātoa e ngaahi koloa ko ia ʻo tutu, pea ko hono tutu, ʻoku tutu pē ke ʻosiʻosi. Ko e faʻahinga vaʻa ia ʻoku ʻikai pē ke ʻaonga mo ʻaonga ia ʻona. Pea ko e vaʻa ia ʻoku ola lelei. Ko e vaʻa ko ē ʻoku lelei, ʻoku ʻi ai pē konga ia he vaʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo e vaʻa pea fiemaʻu leva ia ki he ʻauhani. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke haʻu pē ʻOtua ia ʻo fakasio e vaʻa ko ē ʻoku kovi ke tuʻusi. Ka ʻoku kau ai foki pea mo e vaʻa ko eni ʻoku lelei, ʻoku fiemaʻu ia ki he ʻauhani. Pea kuo ne tuʻusi ʻa e vaʻa ko ē ʻoku ʻikai sai ʻo tutu. Pea ko e vaʻa lelei ʻoku ne hanga ʻo ʻauhani ke ʻāsili ʻene lelei. Ko ia ai he fakakaukau ko ia ʻoku tatau ai pē ia. Pe ko ha taha lelei kita, pe ko ha taha kovi, ʻoku kei fakamata mai pē hele tuʻusi ia ki he tokotaha kotoa pē. Ko e meʻa tatau eni faʻa fai he mātuʻa ki he fānau ʻoku nau hanga ʻo kinikinisi. Ko hono ʻai ke mahino ange ʻoku nau hanga ʻo discipline kinautolu heʻenau tupu hake ke akoʻi mo fakahinohino lelei e fānau ke nau aʻu ʻo maʻu ha moʻui ʻoku lelei. Talanoa pē ki he Hepelū vahe 12 pea ko e veesi 11. Pehē ai ʻe Hepelū ia, ʻio moʻoni ko e kinisi ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fakafiefia he taimi ni. He ko e meʻa ia ʻoku fakamamahi. Kae faifai pē ʻo tuku kiate kinautolu kuo ʻosi hono ako, ʻe hā mai ha fua ʻe hoa mo taau pea mo e fonongaʻanga, pea ʻe hā mai ʻa e melino mei heʻenau fōtunga, pea mo e koto māʻoniʻoni meiate kinautolu. Tau ʻilo kotoa pē ko e fonua ni, faingofua ia ki he mātuʻa ke ne taaʻi e fānau. Ka ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi founga ʻe niʻihi ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he fānau, ʻe he mātuʻa, ke fai ʻaki hono akoʻi ʻo e fānau. Taimi lahi ka ne fai ha kiʻi ʻulungaanga taʻetaau, ka ko ha kiʻi polokalama he TV manako ai, ʻoku taʻofi ke ʻoua toe sio ai ko hono tauteaʻi. Taimi ʻe niʻihi ʻoku taʻofi ke ʻoua ʻalu ʻo vaʻinga ha vaʻinga ʻoku manako ai. Ko e taʻofi ke ʻoua ʻalu ʻeva ki ha feituʻu. Ko e ngaahi kinisi kotoa ko eni, ʻe ʻaonga ia ke akoʻi ʻaki ʻetau fānau ʻo ʻikai kau ai hono taaʻi. Kiate au, ko e kinisi ko e founga fakaʻotua pē ia. Pea ka ʻikai ke fakahoko he fatongia ko eni, e fatongia e tamai pea mo e faʻē, ke kinisi e fānau, ʻoku kau ia he taʻetakata hotau fatongia ʻoku ʻomi maʻa kitautolu ke fakahoko. Kae manatuʻi ke ō ua pea mo e fakakaukau lelei. Kae kehe, kae kehe pē ke ʻoua naʻa tuku hotau fatongia, ko e akoʻi, mo e ʻauhani hake ʻetau fānau, ke nau ʻalu hake ʻo maʻu ha ʻulungaanga, pea mo ha tōʻonga moʻui taau pea mo e finangalo ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hanga ha mātuʻa ia ʻo kinisi ʻenau fānau ʻaki ko ha ʻuhinga, ko ha toe ʻuhinga kehe. ʻUhinga pē ki he lelei maʻa kinautolu. Pea mo ha tuʻunga ʻe malu ai ʻa e fāmili. Hangē pē ia ko e kiʻi ʻaho fakakoloa ko eni. Tala mai he lēsoni ko eni he ʻaho ni, hanga he ʻOtua ia ʻo ʻauhani e vaine. Ko ʻene ʻuhinga ʻene ʻauhani ke faifai pea ʻāsili lelei ʻene tutu. Pea ʻaonga e ngoueʻanga ko eni. Taimi ʻe taha ʻoku faʻa ngāueʻaki he niʻihi ha faʻahinga fakatātā ʻo ha ʻīmisi kehe ʻoku fakakaukau tatau pē pea mo e lea ko eni ʻo kinisi. Taimi ni ʻoku faʻa ngāueʻaki ha fakaava pe tāpuni ha matapā. Nau pehē ʻoku fakaava he ʻOtua ha matapā ki ha faingamālie ki ha taha. Pea ʻoku ne tāpuni ha matapā mei ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ha tokotaha. Ko e faʻahinga ʻoku fakaava ki ai e matapā pea ʻoku nau maʻu ʻa e fiefia. Ka ko e faʻahinga ʻoku tāpuni ki ai e matapā, ko hano kiʻi kinisi pē. Ka ʻoku lahi ange ʻa e lelei te ne maʻu ʻi he matapā foʻou ʻe fakaava ʻe he ʻOtua maʻana. Ko e mamahi ʻo e tāpuni ʻo e matapā, ʻoku tatau tofu pē ia mo hono mamahi hono ʻauhani ʻo e fuʻu uaine. Ka ko hono ikuʻanga, ko e fiemālie ʻoku lahi ange, pea mo ha toe fiefia ʻoku lahi foki. ʻI he tuʻunga ko ia ko e fakakaukau ko eni ʻo e fakaava pea mo e tāpuni ʻa e ʻOtua ʻa e matapā, ko e fakaʻilonga pē ia ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Moʻoni ko e lēsoni, ko e lēsoni faingataʻa. Ka ʻoku fuʻu mahuʻinga. ʻOku hangē ia ko e kona ko ē ʻo e vai Tonga. Ka ko ʻene toʻo mo tafi, fakaʻilonga ʻamanaki lelei ʻi he foʻi folo kona ko ē ʻoku muʻa mai. Ko ia ha taha ia ʻa e ʻataʻatā mo e mamahi ʻi māmani. Taimi ʻe niʻihi tau vave, ʻi ka hanga tukuakiʻi e ʻOtua ʻi he taimi lahi. Tau tangi ai, pea tau toʻe ai, pea tau pehē, kuo liʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke tokanga mai e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko ʻetau mamahi ko e fakaʻilonga ia ʻo e tuēnoa. Ko e fakaʻānaua ko ē Saame ko ē 22 ʻo e ʻaho ni, konga kimuʻa ʻo e Saame ʻoku ne pehē, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Ka ʻi he konga ʻo e Saame ʻo e ngaahi lēsoni ʻo e hoʻatā ni, ʻoku hanga ʻe he Saame ʻo fakamahino mai te nau iku kotoa ʻo haʻu ke fakahaaʻi ʻa ʻene māʻoniʻoni. Akonaki mālie ena ʻa Paula kiate kitautolu kāinga lotu he efiafi ko eni. Ko e moʻui ʻoku pau pē ke fio e mamahi pea mo e fiefia. Pea ko e mamahi ko e founga fakaʻotua pē. ʻOku hangē pē ia ko e kinisi ʻe he mātuʻa ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai hono lelei ʻe toki hā kotoa pē ʻamui ʻa hono māʻoniʻoni. Taimi ʻe niʻihi tau faʻa moʻunofoa, taimi ʻoku tāpuni mai ha matapā kiate kitautolu. Tau nofo maʻu ai pea moʻunofoa. Taimi ʻoku tau nofo maʻu ai pea tau moʻunofoa ʻe tāpuni mai ha matapā kiate kitautolu, ko ʻene fakaʻāʻā sivi pē ia ʻetau mamahi. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau kamata leva ke tau hanga ʻo kumi pe ko fē ha matapā ke hoko atu ai e fononga. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuni pea mo fakaava e matapā. Ka ko e hū ko ē he matapā ko ē ʻoku ava, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻaʻana. Pe te te fie hū ai pe ʻikai. Ua e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ʻi he siʻisiʻi ʻetau taimi, ko e nofo maʻu ʻia Sīsū. Toe fekau ʻe Sīsū kiate kitautolu ke tau nofo maʻu ʻiate ia. He ko ʻene talaʻofa, te ne nofo maʻu ʻia kitautolu ʻo kapau te tau nofo maʻu ʻiate ia. Ko e fakahinohino ko ē mo hono akoʻi ko ē fānau naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻoku tonu ke ō ua pē mo e nofo maʻu. Ke nofo maʻu e fānau, ʻa e mātuʻa ki he fānau, pea nofo maʻu mo e fānau ʻi he mātuʻa. Pea pehē foki ke nofo maʻu ʻa e husepāniti ki he uaifi. Pea hoko atu ʻa e moʻui. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke ʻilo ʻe he fānau, tatau ai pē ʻikai ko ha meʻa te nau tō, ha faingataʻa te nau tō ki ai. Pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻe hangē ko ʻenau fononga ʻo fai ʻi māmani ko eni, kuo pau ke tau tuʻu tafaʻaki ʻi honau tafaʻaki he taimi kotoa, ʻo tatau ai pē ia ʻi he mamahi, pea tatau ai pē ia ʻi he fiemālie. ʻO kapau te tau nofo maʻu ʻi he ʻEiki, ʻi heʻemau kiʻi ngāueʻanga kuo fakaʻamatamaki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e take five. Ko e take five, ko e ʻalu atu ke fai ha foʻi ngāue, tatau ai pē pe ko e fakaʻuli mīsini, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue ʻoku te fai, ʻoku te kiʻi tuʻu ʻo vakai e ngāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, pe ʻoku safe nai ke te fai e ngāue ko ia pe ʻikai. Pea kapau ʻoku safe, pea te fakahoko lelei e fatongia ko ia. Pea kapau leva ʻoku ʻikai safe, ʻoku te toe fakahoko mo ha ngāue ʻe taha ke ʻoua ke safe e ʻēlia ko ia ka te toki fai ai e ngāue. Fēfē kitautolu kāingalotu? ʻOku ʻi ai ha taimi ʻoku tau kiʻi take five? ʻAmanaki ke tau fai ha fatongia pea tau pehē, ka fai fatongia ko eni, ʻe hōifua mai e ʻOtua ki he meʻa ʻoku ou fai. ʻE ui au nai kuo u nofo maʻu ʻia Sīsū kapau te u fakahoko fatongia ko eni? ʻE lau nai au ko e taha e kau Kalisitiane ʻoku fakafeangai māʻoniʻoni kapau te u fakahoko e fatongia ko eni? ʻOku ou fakapapau atu kiate kimoutolu, kapau te tau nofo maʻu ʻia Kalaisi, te tau fou he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki lahi ʻi he fonongaʻanga he māmani ko eni. Pea te tau inu melie he ngaahi tāpuaki ko ia kapau te tau nofo maʻu ʻia Kalaisi. Naʻe ongoʻi ʻe he ʻiunoke ʻi he saliote ʻa e moʻoni ʻo ʻene folofola. Koeʻuhi pē naʻe nofo maʻu e ʻiunoke. He naʻe toki fai atu e hono ʻauha ni ʻa e ʻiunoke ʻe Filipe, ʻo fakaʻali atu ʻa e ʻilo, pea mo e tui kia Sīsū pea mo ʻene toetuʻu. Ka naʻe tomuʻa nofo maʻu pē ʻiunoke ia he tauhi ki he folofola. Fakamatalaʻi he tohi Ngāue ʻa e ikuʻanga ʻo e faʻahinga ʻauha ni ko eni. Naʻe papitaiso pea naʻe fonu Laumālie. Ko Sīsū, ʻoku nofo maʻu ʻia kitautolu. Pea hangē foki mo kitautolu ke tau nofo maʻu ʻia Sīsū. ʻOku pehē pē ʻofa mai ʻa e ʻOtua, ʻo ʻofa mai ʻo nofo maʻu ʻi heʻene fānau. ʻOku tonu pē ke pehē mo ʻene fānau ke nofo maʻu ki he ʻOtua. ʻOku hā ia ʻi he tohi ko ena ʻoku ʻoatu sio nei. Ko e nofo maʻu ko ia, ko e nofo maʻu ʻa e Tamai ki he fānau. Ko e tuʻunga ia ʻoku ou tui pē au ia ʻoku tonu ke fakanatula pē ia. Ko ha taha hoko ko ha tamai, mo e hoko ha niʻihi ko ha fānau kiate ia. Ko e tuʻunga fakanatula pē ia ke nau fekauʻaki. Ko e tuʻunga fakanatula pē ia ke nau fenofoʻaki. He ko e fakaʻilonga ia ʻo e ʻofa, ʻa e fenofoʻaki pehē ʻa e tamai pea mo e fānau. Hangē pē ko e fakaʻilonga ʻo e tui mo e fenofoʻaki pea mo Sīsū. Pea ka faifai ange e kāingalotu he efiafi ko eni kuo tau nofo maʻu ʻia Sīsū, ʻio, te tau fua lelei, pea te tau ʻaonga. Ko e tumutumu ko ē ʻo e nofo maʻu ʻia Sīsū, mo e nofo maʻu ko ē ʻa Sīsū ʻia kitautolu, ʻoku talaloto ʻoku pehē mai, ko e hā pē meʻa te ke fiemaʻu, ʻe fai ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Ko e lau ia ko ē ʻa Sione, kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo ai pē pe ko e hā ha meʻa te mou loto ki ai, mou kole, pea ʻe fai ia kiate kimoutolu. Taimi ʻoku tau nofo maʻu ai ʻia Sīsū, ʻia Sīsū ʻi heʻetau moʻui, tau hanga leva ʻo fakamoʻoni e toetuʻu ʻa Sīsū mei he mate. Kapau ʻoku tau nofo maʻu ʻiate ia mo ia ʻiate kitautolu, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu ʻetau tōʻonga moʻui. Pea te tau maʻu ai ʻiate ia hotau fakakoloa mei he ʻOtua. Ko e mamahi ʻe liliu ʻo fiefia, ko e masiva ʻo liliu ʻo tuʻumālie, naʻa mo e mate ʻe liliu ʻo moʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga he hoʻatā ni, ko e 535 ʻi he himi, 535, kātaki ʻo lea. Ko e ʻofa hū, sio ʻofa ē, mamaʻo ki he ʻatamai totonu. Kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa. Veesi 2. Ko e ʻofa hū, sio ʻofa ʻEiki, ʻi he taha te ne faʻa ʻapaʻapa. Kau fetala hono konga siʻi, ʻofa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaofi. Veesi 3. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa na, ʻikai ke lava hono fakamālō. Kau fie viki ki he angahala, ʻofa tuʻungaʻa, ʻafei taulalo, tapu noa. Veesi 4. Neongo ʻeku vale hono lau he ʻofa ko ē, hono kiʻi liliu, ka te fekau pē kiate au ʻaho, ʻo fakafonu ʻeku ngeʻesi ipu he maka ko ē. Veesi 5. Ko e ngeʻesi ipua, he hono ʻai ha meʻa ʻaonga, kuo u feia atu. ʻEte lelei kotoa pē, ko e foaki. ʻO tala ai pē ke te haʻu mo haʻu ʻo ʻutuange. faʻao, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mataʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi. Pea ka ʻilonga te u sio ʻa Sīsū tonu ʻo e lōloa ʻo e faimatāʻaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, mo kupu, ivi lahi ʻo e Mālō. Huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha ʻi huafa ia. Fakafetaʻi atu, ko eni ʻa e ʻaho hono ua. Ka ko e ʻuluaki Sāpate ia ʻo e māhina hono nima. Fakafetaʻi atu. Neongo ʻoku kofe ʻuʻuli, ʻapi ko Fakafeangai, māʻoniʻoni, tō atu e taha ʻo e ngaahi kavei koula ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻuhinga ʻemau ʻai tauangaʻa ko e tēnihia, manatu ʻofa, kaungā kafo. Kae fakafetaʻi pē ʻoku kei ongo mai siʻene tautapa fakaʻosi. ʻOtua pē ʻoku pule. Pea ko eni kuo maau au. Ko e fiemālieʻanga ia ʻo ha loto mo ha laumālie. He ko e maau naʻe fai e nofo maʻu, naʻe ʻikai toe hiki. Pea ʻoku mau ongo ʻi homau sino tangata, ko e lavea e kupu ʻe taha, ongo he kupu kotoa. Neongo ne tō tau atu he uike kimuʻa atu e Tamai, pea ʻoku hangē ʻoku kiʻi pupupupu. Ka ko e tala kuo ke fai Sīsū, ʻoua te mau puputuʻu. Pea ʻoua ʻe hohaʻa. Fiemaʻu pē ke mau nofo maʻu ʻo tui pīkitai atu. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai mai, ko e koto ʻofa, ko e koto lelei, ko e koto tāpuaki. ʻAfio mai ko e pule lautohi ʻeni, mo siʻi fānau lautohi faka-Sāpate ʻeni. Ka ko e ʻofaʻanga ʻo e ʻAfiona, ʻa ē naʻa ke tala atu ko e fānau kehe, he ko hoku ʻofaʻanga kinautolu. He ko e fekau ē kuo ʻomi ʻe he pule lautohi, kae ʻumaʻā e fāmili. ʻemau talafunga nei. Ke mau nofo maʻu ʻiate koe Sīsū, ka mau fua ʻaonga. Ko e ʻakau ko eni ko e uaine, ko e ʻakau tala ia ʻo Palesitaine. Pea ko e anga e uaine ʻo totolo he kelekele. Ko e kau tauhi, ʻoku nau toe tokanga ange ʻo ʻai e palepale ʻo fakakakakaka ai. Pea ko e anga e uaine ko e foʻi sino taha matemate pē. Ka ko hono ngaahi vaʻa lahi faufaua. Pea ko e sino, ʻi he talanoa ko eni ko koe pē Sīsū tokotaha. Ka ko ho ngaahi vaʻa eni. ʻOku ʻi ai e hinehina, ʻoku ʻi ai e ʻoliʻoli, ʻoku ʻi ai e lanu melomelo. Mo e faʻahinga lea kehekehe, ʻa e fuʻu māmani ko eni. Sino ko koe pē Sīsū. Ka ko kimautolu, ko e ngaahi vaʻa kehekehe. Ka ko koe neongo ʻemau kehekehe, ka mau taha pē ʻiate koe. Pea ka ai ha sino mo ha kupu kuo hē pea mavahe, hangē ko e malanga fakaʻeiki ko eni, mae atu. Pea ka ai ha vaʻa nofo maʻu, ʻoku lau maʻoiʻoi, pea fua ʻaonga. Malanga fakaʻeiki ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻoʻi kimautolu. ʻOku ʻikai ha māvae taha mo koe Sīsū. Tapu ke fai ha māvae. Pea ke ʻilonga ha vaʻa ia kuo māvae, ʻoku ʻikai fanongo ia. Pea ʻoku talangataʻa. Pea ʻoku māvae mo koe. ʻI he funga ʻene mavahe mai, pea iku ʻo tuʻusi, tutu ʻaki e afi. Ke ʻilonga siʻa taha, neongo e faingataʻa, ka ʻoku fanongo pē mo talangofua, ʻo nofo maʻu ʻiate koe Sīsū. Pea toe ʻāsili hoʻo anga ʻo tokonia, ʻo ʻomi e tāpuaki, ʻoatu mo e fafanga, pea toe fua lahi mo mafuhifuhi. Fakaʻamu ia ʻe kosipeli ʻo e ʻaho ni. Mau fakaʻamu pē, kamataʻanga eni e māhina fakaʻofoʻofa ko eni. Hanga e fānau, ʻoku hanga mai e ngaahi faʻē, ʻoku hanga mai e ngaahi tamai, ko e uike ʻo e fakamāʻopoʻopo, nofo ʻa fāmili. Ke mau ʻilo ko Sīsū, ko homau ʻulu ia. Ko ia ia e sino ʻoku mau piki ki ai. ʻOku ʻikai ala fai ha māvae ia mo ia. He ko e māvae mo ia, ʻoku ʻikai ai ha fua. Fakaʻaonga mai muʻa ʻa e mānava ko e pule lautohi. Kau mai siʻi fānau. Mālie, mau lotu pē ke tuku ke mau tongi ki homau loto ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni. Nofo maʻu, nofo maʻu. ʻOua ʻe heke, pea ʻoua ʻe heke. He ʻe ʻi ai hono anga. Pea iku ai ʻo ʻikai ai ha fua lelei. Mau lotu maʻa siʻi fāmili. Tokotau siʻi faʻē fita ʻaʻane. Mo e ʻaki. Mau hufi ia, fānau, mokopuna, ʻulumotuʻa. Mau kole pē ʻEiki, tui pīkitai pē. Nofo maʻu pē he ʻEiki. Pea falala mo fiefia. He ko e faʻē ni, kuo ne nofo kau he fakafeʻao ki he hau. Mai tāpuekina mai ho siasi. Fale matāpule, setuata lahi mo e setuata, siʻi ngaahi faʻē, ngaahi tamai, mo e fānau mau, ko ho ngaahi kupu. Ke mau fanongo atu, ke mau talangofua ʻo tali ʻa hoʻo fekau. Mai tāpuekina siʻo tamaioʻeiki, ko ʻene pule lautohi. Siasi ʻo Fakafeangai Māʻoniʻoni. Mau kole pē fai tāpuekina ia, kau mai toa ia e kau fai lautohi. Ka pehē foki siʻi fānau. Ko e tāpuekina mai neongo ʻoku ʻikai te mau fou he anga maheni. Koeʻuhi ko e tuʻu ʻa e māmani, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e fonua ke fakaʻehiʻehi. Koeʻuhi ko e mahaki ʻoku ʻuakai mai. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tāpuekina ʻa e Lautohi, kau mai fānau Lautohi, ʻaki ʻa e tāpuaki fakaʻotua, ke nau nofo maʻu ʻiate koe maʻu ai pē, ʻo taʻengata mo taʻengata. Tali mai ā muʻa ʻa e folofola fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. Tali mai mo e tatafa mo e hū mo e kole ʻoku mau fai atu. Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, māʻalofa ʻe siʻisiʻi mo ʻona hili ke fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. Lautohi, mo e kau failautohi, pea mo e fānau Lautohi.